Cómot híbar mazé uggúa sáde, dhúl foóir hoilé hoó, dara foóir hoilé hoó, ar dara hoilé hoó, motamuti. Toi uggúa manúic accíl, Alik Juhár namor manúic. De hísabe sáde, musolmanor hoborostánor mazé diya no zaibó. Añárar komiuniti ze mazé asé, hámaká dourar modrasa asé, modrasar mazé sáde óde zanaza foriyóre. بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه، أما بعد. شؤون الفتاوى للمجلس الأعلى لعلماء أركان، تمام معزز ممبران وسامعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yián to aró uggúa aziz bái ekkán mosala zanibálla sár. Tain mosalar kúlasa óiye de, uggúa manúic dhúl foóir, dañra sala hoó de eriya, íin goittó. Manúic mara giyé, toi musolmane manúic íbare koborostánor mazé gañdaitó no der, íbare zanaza no forer. Ene tene ekkán modrasa, dóra foijjonto modrasa asé, tará íbare zanaza foriyóre dofon goijjé. Toi yiánor mazé manúic ókkol kilo kal gorér, konfiusor mazé fori giyé goi. Toi siccán ekkána goríyóre córiyi nukta nozore zanibálla sár, añí onorár muúntun añár báiyor sualor juab loi házir, فأقول وبالله التوفيق. Añár báiyor sualor juab. E mosala yiánor mazé awwalan añárattún buzá foribó de Kuran ar hádis añárar muúntun wadeh foriskar. Musolman háre hoó, mumin háre hoó, yiáno foriskar. Allah subhanahu wa ta'ala Kuran Córif or mazé formar, قالت الأعراب آمنا قل لم تؤمنوا ولكن قولوا أسلمنا. Ayat ibáttun wadeh foriskar, mumin ar muslim, iman ar Islamor mabainor mazé forok. Endilla arkanul Islam fañssán, arkanul iman sóuwan. Toi iíno foriskar ebbere. آمنت بالله وملائكته وكتبه ورسله واليوم الآخر والقدر خيره وشره من الله تعالى. Endilla arkanul Islam خمس، شهادة أن لا إله إلا الله وأن محمدا رسول الله، وإقام الصلاة وإيتاء الزكاة وصوم رمضان وحج بيت الله. Tóile arkanul iman, arkanul Islam wadeh foriskar. Uggúa maincé kalima córif foijjé, أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا رسول الله. Tayyib. Íba ehón mumin óiye, iman ainné. En hoó de eriya. Hál eddúror mazé iman anonor baade hál Islam mote sola foribó, iman mote sola foribó náki no foribó? Endilla Hindu yó to kalima fore. Hindus zetará asé, mazé mazé Hindu loi de asé, añárar musolmanor, hás gorí ere Borma, Arkanor, ar de asé Bangladeci, Hindustanor manúic, unor sehara loi ere, Hindu loi ere, eddoilla mikká, hono bec kom nai. Ítara ó to kalima córif mazé mazé fore Hindu óle. Añárattú aró saf gorí fore ítara. To un ki mumin hoó zaibo né? Ere Saudi Arobor mazé, Romzanor mazé iftarir ayojon gore, program gore, iftarir. 100, 200, 300, 500 maincóre lain dóri ore, dostahana bisai, engori iftari hába. Boro boro faila hair ókkol asé, bála manúic ókkol asé, tana ariya. Ere mazé mazé kumfanir mazé ham gore de Hindu ókkol, taró de asé iftarir sófor mazé aibo ói zagói. Iftari háibolla, musolmanor fúañti. Tóile añí hotá uán buzáibolla saidde, musolman udda Hindur dormiyanor mazé forok gorí no fari, illa zin añárattún arkanul Islam zin asé, in faa foribó, inor sáte amol goijjé de no foribó. Fokot iman anile, cahádat an la ilaha foille, kalima cahádat foille, kalima, yani tauhid foille ham no óibo. Arkanul Islam zin asé in furafuri inor sáte amol gora foribó. Zodi no gore de óile, íba musolman no tákibo, íba kafer ói zaibogói. Rosulullah sallallahu alaihi wasallam formar, الفرق بين الرجل والشرك والكفر ترك الصلاة. العياذ بالله. Yaáni musolman uddá dormiyan, kaferor dormiyanor mazé forók gorá zaibou de nomás loiyóre. Zibáye nomás torok goré, íba kafer, nomás dua foré de íba musolman, mumin. Tóile aññí cántir zobanar mazé kolima uggúa foijjílam. Eçé mazé aññí nomás dua kissú no forí. Aró hoón de ki, hoón dhul foóir, tar baade asé dhañrar sela, ín goré, maincóre de asé círikor mikká dawot de. Tóile éen de asé fazar buli hoór. Nomás dua zodi no foredde óile, íba cántir zobanar mazé kolima uggúa foijjíl de íbar duara ki óibo soón? Toi aññí onoráre arekká muúmikká de hotá gán buzái. Aksariyot ahle elom, tará hoódde ki, honikka zodi issá goríyore, zani fúni nomazore torok goijjé de óile, íte foriskar din Islamottú neli zaibo goi, musolman no. Házaro kolima corif forok goi. Buijjó né? Zodi musolman no táke de óile, íbare janaza fora zaibo né? Fora no zaibo. Koborstanor mazé, musolmanor koborstanot gañra zaibo né? No zaibo. Te ei hísafe íba zatte dañra selar fúañti ín gorér buli hoór, kiristani ham ín gorér buli hoór, cirki ham ín gorér buli hoór. Te nomaz dua zodi no foredde óile, musolman kuwalai, mumin kuwalai, imanor ham ín no goille, musolmanor ham ín zodi no goredde óile, íbare mumin, musolman kengori hoó zaibo? Te íba de issá gorí nomaz no foredde hotá buzá zadde no né? Íbar afalor duara, íbar kirdaror duara. Íba zodi dhul baijjadde óile, dhul forer fúañti nomaz dua zodi no foredde óile, íbare musolman hoó no zaibo to, íba kolima corif házaro forok goi. Etolla cis inor mazé gom gorí tahakik gora foribo, añár Sahil bái. One hotá hoór, kintu na, ette cis in tahakik gora foribo, hal feelen íba, yaani Islamore, Islam murtad ói giyé niki, oinno dormore ektiyar goijjé niki, ar dañra sala, tañra sala zun asé, unore mumin hoó no za, zendilla niki Ciya. Ciyareo mumin hoó no zaibo, endilla dañra sela zetará asé, dhul foóir, unore mumin hoó no zaibo. Kiyólla, ítara aró balke Islamore cók felai dibálla, Islamor mazé dhoilla bodhoilla kila kal ókkol gorí, Islamore nuksan gorí félai bóle de tará dhoilla bodhoilla afkar ókkol goré. Zendilla niki Kurani fathi uggúa neillé aiya. Zodi hadis no manedde óile, sunnot no manedde óile, Kuran mane buli hoile, íbare mumin hoó no zaibo, musolman hoó no zaibo. Endilla e dhul foóir dañra sela. Un zodi mumin aññí kolima foijjí de no ze, engori no óibo. Íbare mumin hoó no zaibo. Ítara zodi imanor ham gora foribo, muminottún imanor ham gora foribo, baiththá hotát musolmanottún Islamor ham gora foribo. بني الإسلام على خمس، شهادة أن لا إله إلا الله وأن محمدا رسول الله، وإقام الصلاة، وإيتاء الزكاة، وصوم رمضان، وحج بيت الله. In mukammal amal fa foribo. Iman hoó de yián cis yián dakhil cai, Islam hoó de yián kharij cai. Tuáñr afal, tuáñr akwal, ine ki buzaibo? Islam buzaibo. To iman hoó de cis yián tuáñr etekad loi taalluk raké de cis. Allar uore etekad raká foribo, kitabor uore etekad raká foribo, Rosulor uore etekad raká foribo. Kiyal goijjó né kita? Kiyamotor din hesab kitab loi bodi anar. Ar de asé tokdir, خيره وشره من الله تعالى, yiánor etekad raká foribo. Hár cis inor etekad raká foribo. Tóile imanor mazé sóuwan cis asé, yaani, آمنت بالله وملائكته, firistar uore etekad, Allar uore etekad, firistar uore, وكتبه, kitabor uore, ورسله, Rosulor uore, واليوم الآخر, kiyamotor dinor uore. والقدر خيره وشره من الله تعالى. Sóuwan. Te tokdir, khair o shoror uore iman raká foribo. In etekad, biccác loi taalluk raké. Etolla mutamuti one ze sual gorór, kintu cis in añára gom gorí buzi no farir. Hal feelen íba ki musolmanor dairar bútore asé ki nai? Zodi Islamor dairar bútore nai de óile, íbare janaza no fore de yián thík asé. Ar de asé íbare Islam, musolmanor koborstanor modde gara no zaibo. Zodi musolman zodi baki asé de óile, naam, íbare janaza fora zaibo. Guná goijjé de honó osubida nai, íba gunágar. Kintu koborstanor mazé íbare dofon gora zaibo, íbar gunár sobobe Allah íbare sáza dibo. Kéyal goijjó né? Kintu sísiyan añárar sámne mojhul. Añára waki, hakiki sísiyan añára buzí no farir. Onora bec buziba. Aca gorí eddur foijjonto onora sole jawab. Hada wallahu a'lam. Wa sallallahu wa sallama ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in.